Cydweddion. O fenaid can mawr har arglwydd yw, bydd lawen ynddo dyweredwr yw. Arglwydd, diolch am y cyfle yma i gael troi ata ti foliannu di, a dy roi di yn y canol lle rwy ti fod, yng nghanol y cread, yng nghanol yn bywyd, yng nghanol yn bodolaeth, yng nghanol yn llawenydd ac yng nghanol yn trafferthion. Da ni'n aml yn rhoi yn hunan, yn rhoi yn pesa'n hunan o dy flaen di. Ond ti arglwydd yr unig wir a bywiol dduw yw canolbwynt y cyfan ac yn ganolbwynt yn mawl. Rwy ti yn berffaith, yn dragwyddol, yn oleuni, yn gariad, yn llawn maddeuant a gras. Nid i'n helpu ni yn ystod y munudau hyn i ganolbwyntio'n llwyr arna ti ac i daddoli di yn ddi-arbed heb ddal unrhyw beth yn ôl. A da ni'n gofyn am dy help di dy hun, help yr ysbryd glân i'n donio a'n harfogi i ddaddoli di o waelod yn calonna. Ac ar ôl i roedfa yma orffen, tro yn bywyda ni yn un symffoni o fawl ddyddiol i ti wrth i ni dygaru di ac wrth i ni dywasanaethu. Da ni diolch am y ffordd rwy ti wedi mynegu dy gariad yn danwyl fab Iesu Grist ac wedi mynnu ffordd i'n cadw ni trwyddo ef yn gwrthryfel ffôl. Diolchwn am ei farwolaeth ar y groes trosom ni mwyn yn cymodi ni a thi dy hun, a llawen hawn yn ei atgyfodiad sy'n dod â llewyrch gobaith nid yn unig un bresennol yn ni, ond un dyfodol hyd dragwyddoldeb. Heddiw, cyflwynwn ni ti'r hyn sydd ar yn calonna ni. Da ni'n cyflwyno eglwys Ebenezer a'n cyd aelodau yn y dyddiau anodd hyn. Da ni'n gweddio dros holl eglwysi Cymru ac eglwysi'r byd, cynnal hwy a defnyddian nhw fel tystion gwyw i ti. Gweddiwn dros y cleifion, yr henoed, y digartref, gwleidyddion, yn lleol ac yn fyd-eang ac yn genedlaethol. Gweithwyr ieuenctid, gweithwyr iechyd, yr heddlu, athrawon, cynghorau a chynghorwyr. Da ni'n cofio'n arbennig am y rhai hynny sydd yn ddi-waith ar hyn o bryd a dros bob un sydd wedi colli bywoliaeth o ganlyniad i'r haint difrifol hwn. Derbyn yn mawl heddiw o dad, derbyn yn bywyda i dy ddwylo di dy hun, oherwydd feithgarwn a da ni am fod yn dystion gwyw i'th gariad, yn enw Iesu. Amen.